Nasa kote kang otoridad ang 45 anyos na babaeng tulak ng droga na tubong Bikutan, Taguig City. Asin presenteng nakaistar sa Barangay Kalasgasan, Daet, Camarines Norte. Sa pigkasar na bypass operation sa Purok 1 Barangay Malasugi, Labo, Camarines Norte. Kan pinagsarong puwersa kang Labo PNP, Camarines Norte Police Intervention Unit, Camarines Norte Police Drug Enforcement Unit, asin sa koordinasyon kan PDEA Bicol, alauna ning maagong kan Domingo, Hulyo 9. Na-recover sa posisyon kan sospek ang sarong silyadong plastic sachet laug ang pigtutubudan na illegal na droga. Anong pang plastic sachet? Laug man ang pigtutubudan na illegal na droga na pigkakarkulong maabot sa 50 gramo o 340,000 pesos ang street value. Apwera sa droga, na-recover man ang sarong pidasong 1,000 peso bill sa sospek na ginamit bilang bypass money, asin 32 pidasong mananribo na budel money. Sa Daet kan parehong probinsya, dai naman nakapalagpa ang 50 anyos na si Fernando Adante Inuebra, kan Purok 1 Barangay Awitan, matapos na magpositibo man sa bypass operation na ipigkasar kang Daet Municipal Police Station kontra sa suspitsyado, pasado alas 9 ning banggikan Sabado, Hulyo 8. Sa nasambit na operasyon, na-recover sa posisyon na Adante ang 4 na pidasong plastic sachet laug ang pigtutubudan na illegal na droga na may gabat na 15 gramo o may street value na 102,000 pesos. Apwera sa droga, na-recover pa ang 500 pesos na ginamit bilang bypass money, asin 33,500 pesos na budel money. Isa po sa mabigat na koneksyon nitong taong ito ay ito po ay connected doon po sa Ray Gutierrez drug group dito po na nag-i-exist dito sa bayan ng Daet na nitong nakaraan lamang po ay ating pong na inoperate itong Ray Gutierrez leader nila. Sa impormasyon, kabali si Adante sa listahan kang Regional Recalibrated Database on Illegal Drugs kan PNP. Asin dati naman subot ining nakulong, huli man sa parehong kaso taong 2019. Unang-una, ito pong ating suspect na nahuli during the bypass operation ay may record na rin po dito sa himpilan ng Daet. Ang katotohanan po niyan, ito po ay nahuli na rin during the operation ng Daet MPS. Sana po ay sila po ay makipagtulungan sa ating kapulisan upang masupok po natin itong illegal drugs. Nang sa ganun po ay itong mga estudyante po natin or yung mga hindi pa na-involve sa illegal drugs ay hindi na po malapit o ma-involve sa ganitong illegal activities. Sa presente, nasa kustudiya na kang otoridad ang mga na-recover na droga asin non-drug items sa mga suspitsyado na naampangunyan sa pagbayular sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal